Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini a video along abangke neli simple vlog si nangpaklangpo don marlitum. Pini abangke neli, nelitum a college, Diphu Government College along an neli pale-ikji pu. Neli Diphu Government College along an pale-ikji alam abangke neli character certificate che-enamji aphansi non neli dam-ikbom. Neli pini abangke gari pen damde jo, ekeng pen loksi dam jo. Lam abang ahut pen abangke ekeng pen name dam nangji don marlitum. Gari pen lok ta chokche, la ekeng pen damlo pote ok epran name mesenpo don marlitum. Lasi pini abangke jo, ekeng pen loksi damlo jo. Don marlitum, hadak college along an le-et an le ilitum chetong-ik pen nangke don marlitum. Nonsi jo neli ke college arleng karlu lok lang don marlitum. Lepo, non malomso philote ke lelo de ha don marlitum. Arve ta jangsir jo. Pini ke arni ta sose arve jangsir. Non neli college arleng abangke karlu ketanglo don marlitum jo. College along kelepo non abangke don marlitum. College abang mat jo, ako jirpo aphrang. Nelitum higher secondary pen charli rok kada jirpo an chetonglo. Hello. Koson lo nang? Hello, pakalom hai. Mesen nangpo. Oh, mesen nang. Koson lo ke result abang? Result abang fourth semester lo ekta dopo ma jo. Tangte non laso aningkan masi chetong lo de. La, la. Chetongdun pame non, non laso aningkan abang chetong lo non. Neli abangke, pini abang jo. Character certificate aphansi abang masi adi. Baik, udah lo. Longchit le pini abangke lake. Lahenlo, character certificate abang don marlitum. Neli non adung pen paklang pon nang. Lahenlo don marlitum character certificate abangke. Don marlitum jo, non abangke lapu jirpo pen. Jirpo lo korte le he. Lapu non abangke jo. Fan kachidu non abangke jo. Kephang-ok ong masi. Arve ta jangsir setame phang-ok pu mati di. Masi jo abang. Non abangke fan kachidu jo. Koson lo, mesen nangpo birta. Di, mesen nang. Thangthek adi. Thangthek. Lalu mesen nangpo. Don marlitum jo, nelitum higher secondary pen charli rok kada jirpo aphan chetonglo jo. Jo, pan tala jo, jirpo atum side lo. Koson lo, mesen nangpo birta ke? Kalang di. Pini ke pi aphansi vanglo college along an ke? Lapu marksheet lo chang. Oh, marksheet lapen character certificate hailo di. Lalo, kachetong te tame aningkan plengkai lo jo lapu jirpo atum pen ta. Si pini chetong longpo ke ning arong lo. Koson lo? Neli ahin pen pini puji ma? Neli ahin pen ke. Kuno thangta ano le. Lapu jirpo mane korte le he, korte isivet lo. Non chetong lok lo lasi ning arong lo nelitum. Nanglitum damde lang ke de. Oh, so inghong chelang jo, kalang. Lapu korte ke. Hong mama jo. Kalang ma. Te non abangke lapu jirpo atum pen abangke chepadi pulo jo. Neli abangke kedam supu pulo, don marlitum. Te mo dam-ik non, nanglitum ta. De. De, korte. Bye bye. Okay. Marlitum, non mai neli jo hem chedam-ikbomlo, don marlitum. Neli pini abangke nanglitum aphan simple vlog si nangpaklang-ik chotlo, don marlitum. Non abangke jo, arve kejang lok jo, don marlitum. Pedak pen arve jangsir, non anta me ham pinang, don marlitum. Lasi neli pini abangke simple vlog si nangpaklang chotlo, don marlitum. Athema neli tame simple lo mati amonit masi, don marlitum. Lasi pini a vlogs mate pini a video abangke neli lapu-an si ingtonkokpo, don marlitum. Next a vlogs along le ilitum chetong pen nangke. Pini a vlogs abang neli lapu-an si kangton-iklo, don marlitum. Kardom, kadokave aphan sitame, dome thakme, don marlitum.